Malɛ kɛ nhiam, nɛmɛ ɛ Nuer English Dictionary mi ŋot kualɛ lanɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn lɛt kɛɛl, dee raan dee rɛ riɛt kɔn in tin kuackɛ kɛ thok kawaini, dee kɛ luɔc kä thok Nuɛri di. Go̱rɛ jɛ ɣöö dee raan dee rɛ luɛk ti ti kɛ tin kɔn ni cä rialikä ŋot ɛ kanɛ ni larɛ jɛ mɔ, kiɛ dɔ̱ŋ dee kula mi di duno jɛn ɛ public ni raan dee rɛ jɛ jek, bɛ jak ɣöö dee raan dee rɛ jɛ jek, ce̱tkɛ ni ti kɔn ti la gaat duël gɔ̱rkä, dee raan dee rɛ jɛ lek, dee rɛ jɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱rɛ jɛ jɛ. Guɔmɛ tëëkɛ search bar, ce̱tkɛ gua̱th dan deri duɔ̱ɔ̱r deri riɛt deri gɔ̱a̱r, gɔ̱r kɛ thok Nuɛri kiɛ gɔ̱r kɛ thok kɔain deri ji̱ kul nöŋ luɔtdɛ. Dee duɔ̱ɔ̱r cu gɔw, dee mi lɛ self. Dee yɛn nɛn guɔmɛ cɛ self cɛ la rɛc kɛ ti ŋuan dee ti, dee riɛt dan go̱ri deri cu la rɛc kɛ self contained. Dee cu tuany ɛn ɛmɛ, deri accessible kɛ mobile kiɛ deri jek mobile. Ram mi luäŋ rɔɔdɛ, cɛ luäk go̱r kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn, deri jek. Ŋot a bä kɛn ti ti bä mi ci jɛn luɔt bä ŋot a ba kɛ gɛr bä kualɛ go̱r ɣöö to kɛn ti kɔn ti la gaat Nuɛri tin la Nuɛri student ki dhɔl duël gɔ̱r tin kɔn in go̱r bä thok Nuɛri kɛn a ŋa̱c. Dee raan dee jɛ go̱r dee nɛmɛ dee jɛ jek. Yɛ muɔc a word diɛn ci ka heart mi ci tuany rɛc dee jɛ nöŋ ti ti. Mi ci jek tëëkɛ riet da̱r rɔ riet thi̱n guɔmɛ. Riet nhiam riet thok kɔaini, riet rɛwdɛ luɔtdɛ kɛ thok Nuɛri. Mɛn diɛn guɔmɛ, mɛn ca kulɛ gɔ̱r kɛ mɛn luɔtdɛ ci mi ca wä lɔc, ɛ lɔc raan, ɛ lɔc lɛ̈, ɛ lɔc diɛɛt, ɛ wee wee kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r bä. Guɔmɛ mi ci wä meaning in Nuɛr, ŋot bä dee jɛ gɛr nɛmɛ, ɛ lɔc raan, ɛ lɔc lɛ̈, lɔc ɛ jɛn duec riɛm rɛy pua̱ny ɛn dɔ̱diɛn. Lɔc ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn wä rɛl diaal rum thi̱n. Lɔc mi cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dee raan kiɛ ley ɛmɔ. Derɛ li̱w. Ŋot kɛ ti kɛ ti dɔ̱ŋ dee gɛr bä kɛ gua̱th dan dee gɛr kɛ jɛ. Kä Nuer English Dictionary gua̱th ɛmɛ, tëë weni ti ŋuan thi̱n, ti dɔ̱ŋ dee raan dee riɛŋ kɛ cu guic bä gua̱th ɛmɛ. Ŋot ɛ ta̱a̱ lätdiɛn kɛ ŋäc yɛn ɛ lätdiɛn bɛcɛ. Mi lɛ raan kä ruat la bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Kual go̱r ɔ dee kɔn diaal, dee ni contribution dee ni jɛ lat kiɛ dee ni rɔ dan luäk kɛ dee ti dee kuɛ cop gua̱thiɛn. Ci la ram kɛl, ci kɛ mɛn guic kɔn ɔ dɔ̱ŋ mi dee grammar bä dee jɛ lɛl, ci kɛ mɛn la Google Translation la lɛl kɛ, dee ni mɔ bä dee jɛ rial kɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee rial kɛ jɛ. Dee naath te right now gua̱th ta̱a̱ thi̱n dɔ̱ŋ dee yɛn guic riɛt guɔm bikɛ kä 356 kiɛ mi ji̱n guic ɛ bɔni, tha̱a̱ŋ riɛn cikɛ rɔ den duplicate kiɛ cikɛ rɔ, ci riɛt rɛw kiɛ diɔ̱k la kɛn wä rɛy kɛɛl. Mi duundɛ dɔ̱ŋ dee riɛt ti cät ti tekɛ ciöt kɛ dee kɛ wä rɛy. Go̱rɛ jɛ bɔni riɛt kɔ̱kiɛn cikɛ nyiŋ biology kä tin kɔn in ca luäŋ dee na luäk kɛ kɛ ni tin kɔn tin ŋäc kɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱rä dee kɔn la lät mi ji̱ ram bɛ liŋdɛ bɛ jɛ share guamani. Ɛn raan bä derɛ jɛ use bä nɛ ɛn nɛmɛ cuali appsheet.com. Mi ji̱ ram mi dee go̱o̱r bä deri dun bä deri lat kä ruaadu. Okay, deri go̱o̱r deri mission bä deri lat. Kä mi cu go̱o̱rɛ dɔ̱ŋ deri luäk bä deri ŋun, derɛ gua bä, deri nɔmɔ deri la lät. So ɛn ci lɔcdä tɛth, mi go̱o̱ri jɛ, bi go̱o̱ri tɔp bi thok Nuɛri, kiɛ duɔp dan lat kɛ nɛmɛ kɛ jɛ, deri go̱o̱ri deri luäk kɛ jɛ kiɛ mi go̱o̱ri deri ŋa̱c bä, thilɛ ri dee jɛ nyɔɔth ji̱. Nɛmɛ ni kua upgrade ni mi ca go̱o̱ri wal kä Google Store ŋäc kɔn, dictionary mi wal i̱ te kä Google, mɛn inu, Nuer gua̱a̱th ɛmɛ. Nuer English Dictionary kä Android, cɛ la̱t ni kɛ gua̱a̱th mi cɛ wä, kɛn kä Android kiɛ Google Store bä ni, duɔp dan deri Google Play, I think. Okay. Yeah. Oh. Okay. Canɛ ku nɛmɛ deri cu nɛ, nɛmɛ ni ɛ Google Store. So bi thok Nuɛri bi cu la dɔ̱ŋ dee cu Nuer English Dictionary. Nɛmɛ ɛ mi wal mi kualɛ go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee jɛ kulɛ gɛr, riet tëë wal i̱ thi̱n go̱rɛ jɛ dee kɛ gɛr. Nɛmɛ ni jɛn ŋuɔth thi̱n ɛn tämɛ mi dee raan derɛ jɛ go̱r derɛ jɛ download bä mi nɔk jɛ. Ɛn ce̱tkɛ nɛy ti kɔn ti la gaat wël gɔ̱r tin tiɛni, thok Nuɛri kɛnɛ thok Kawayni. Dee riɛn ɛn duno nɛmɛ diɛ tëëkɛ riet cop kɛ 200, kä riet ti gua̱a̱mɛ cop kɛn 300 tëë wi̱c, mi luni tëëkɛ riet kɔ̱kiɛn ti ca nyɔk la rɛc. kiɛ ti cɛ la rɛc kɛ tha̱a̱ŋ niɛn, kä tha̱a̱ŋ niɛn bä kuak kɛ copy kiɛ kuak kɛn gua̱n ni kɔn in ci Nuɛri kɛ jek lat tin bɔnɛ bä kul nööŋ gua̱a̱mɛ. Ni ɣöö tëë wen ŋuani kɛn wä rɛc. Mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn diaal, dee ni jɛ go̱o̱r bä dee kɔn cop thi̱n. Go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n, bi luäk bi nyoth, mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dee thok Nuɛri dee rɔ nhiam, cikɛ gua̱a̱th ëëdan lathɛ rɛy ni kɛ 2017, gua̱a̱th la update, dee mi cä update ni wal. Dee mi dee jɛ kul update, kɛ jɛn lat jɛ ni kɛ 2014 ëëdan ni wal. Nɔmɔ ɛ kɛl mi gɔaa, Nuer application kɔ̱kiɛn bä ka thi̱n deri kɛ jek, ti ca rialikä, ti kɔn ŋäni kɔ̱kiɛn, ti ci lɛt bä, ci kɛn ca lɛ thok nath keyboard, nɛmɛ ci ɛn lɛt ɛmɔ, lɛt ɛ dämandan dɔ̱diɛn, nɛmɛni lɛt ɛmɔni, nɛmɛ bä ɛn lɛt ɛmɔni this one, deri jek cikɛ story kɔn deri lat ti, tin kɔn in deri mi go̱o̱ri bi kuɛn bä kɛ thok nath, deri kɛ jek thin deri. Kɛl, ti kɔn ti kɔ̱kiɛn, cikɛ especially Nuer keyboard, min di̱n jɛ lo̱ŋ cikɛ Nuer keyboard, deri go̱r bä deri min dan in te thin Nuer keyboard deri use bä kɛ use thiakɛ lo̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn mi naan kua wi̱i̱ la tɔm kä ti kɔn mi naan kɛk kɛ tharɛ bi cu gɔ̱r min lɛ bi tharɛ bi cu kɛk. Lɛtdɛ kä ruaadɛ kä Android cɛ lɛt kä iPhone. Ɛ jɛn ɛmɔni dɔ̱ŋ dee lar kɔn ɛn. Min di̱t ni jɛn ɛ jɛn kui̱ dictionary mi latdɛ kɔn gua̱a̱mɛni. Bi go̱r ɣöö tɔ bi dictionary nɛmɛ bi share, bi go̱r ba jek. Bä page, Facebook page, bä jɛ create kɔ bi kɔn contribution banɛ jɛ lat gua̱a̱th ɛmi. Lɔrɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ cia nɛmɛ cia jɛ guic. Nɛmɛ jɛn search button, bi word ɛ dan go̱ri. Jɛn täämɛ a gɔ̱a̱r, kɛ thok Nuɛr a min gɔ̱r nhök. Ɛn, mi cɛ nhök cɛ lar ɛ tëëkɛ riet ti bi ben bä ti ca gɔ̱r kɛ kui̱ nhök kɛ gua̱a̱mɛni ciɛn. Cikɛ nɛmɛni cɛ lɛli lap ɛmɛ. Deri nɛn bä cɛ nöŋ gua̱a̱mɛ. So, nɔ, anyway, ci lɔcdä tɛth ɛn bia tekɛ mal, jɛn dan go̱o̱r dee kɔn lat kɛɛl together. Thank you for watching. Ɛn bye bye. Mi ji̱n Nuɛr cu yɛ pɛl ɣöö to bi subscribe. Bye bye. Nɔnɔ.